Pini Vosik niphai 28 arni Kheroni thana keparlo Dikreng Rongpi arong along osomar banghini langteng mate fishery along lang kachingmudam pen banghini apran kedam. Karjulong ateng ke school pen vangdet pen kephang okpik ajoksi amena ahem langteng mate fishery along lang kachingmudam pusi birta longdun. Lapen KAT News Channel along West Karbi Anglong Bureau in-charge Biren Sing Enghi lapen Rita Beypi asopo akleng karlitang Biren Enghi arta ningkan 12 lapen Bismoi Ronghang lapen Tina Teronpi asopo Williamson Ronghang arta ningkan 10. Alanglitum banghini ta apran damnang. Lapen halabangso ahut kethekdunlong atum pen nangkepachinidun ateng ke lapuson henlo pusi pu. Tangte alamthe arjupon-ik sinang. Nilo kalian mati. Pailang molo. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea doram 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Lapen itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang pabit dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vanphit nang. Oso amen. Oso la ingjot abang ke Birne Enghi pu. Asarbura amen. Asarbura amen ke Biren Sing Enghi. Ale asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang. Lapen apei amen abang ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason lo. Class nang pan ni lang pan. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet pu jan mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Terang lo atum nani kiju kedam, banghini kiju kedam. Chala. Kachini mane neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphi the, pukhuri do mati, lapu na damlo dak, pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal lo dak si pu kora si bikok. Hala si itum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si itum lang pabit pen longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak si van. Van ke longphit itum vanphitlo dak. Non ba la. Dak kilo ko la. Pan abang non si pu chingkibom lang la. Guardian atum chingkibom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non ba Diphu. Diphu pon, postmortem pon nangji pusi pulo. Pon si non. Deke exact apor ke chinine, muthe ne idea doram 3:30 malom lo. Lapen itum kejang ke ne adha ghonta 40 minute la pan apor dopo. Lapen itum guardian atum chinilo lapen itum dunlo. Lang pabit dun pen itum longphitlo, longphit pen itum dak Kheroni dak hospital along vanphitlo. Vanphit nang. Oso amen. Oso la ingjot abang ke Birne Enghi pu. Asarbura amen. Asarbura amen ke Biren Sing Enghi. Ale asarpi amen abang ke pan ning ave. Lapen ingjot abang ke William pu. Lapen neli asopo lo. Apo amen ke Bismol Ronghang, lapen apei amen ke Tina Teronpi. Arta 7, inut ke 7 bosor, inut 6 lason lo. Class nangpan ni chini lang. La pini. Ha? Arong ke Dikreng. La pini exam avedet ko exam mana? Exam ave mane school dun-et pen hem, school dun-et si hem. Chevanglo atum nani kiju kedam, banghini kiju kedam. Hala. Kachini mane, neli punu abang rong chiri dunlo jatlo, rong rithai pen longle. Lapen pu ahem athengno pu ahem aphi the, pukhuri do mati, lapu na damlo dak. Pukhuri athengno dak adung sandal bi, banghini a-sandal dak si pu kora si bikok. Hala si nelitum, dak si pukhuri si jangchoklo pu chini si nelitum lang patbitan longlo. Non ke dak Kheroni Model Hospital. Oh, dak van. Van kelong, long piran atum van kilo dak. Non ba la. Dak kilo ko kilo. Van bang non si pu chingki bom lang la. Guardian atum chingki bom lang. Mane avelo. Avelo. Mane ta avelo. Non ba Diphu. Diphu pon, pon nangji pusi pulo. Pon si non.